Bonjour à tous. Aujourd'hui, je suis dans le marais de Senez, proche du golfe du Morbihan en Bretagne Sud. Je suis ici pour faire quelques photos d'oiseaux. Je peux notamment rencontrer actuellement des avocettes élégantes, des tariépâtres et j'espère un gorge bleu à miroir, mais il me semble que c'est encore un petit peu tôt dans la saison pour en voir. Ça y est, je vois le premier groupe d'oiseaux au loin, je vais essayer de me rapprocher. Ce sont bien des avocettes élégantes. Je vois également des barges juste derrière. C'est la première fois que je vois des avocettes. C'est un oiseau très très joli. Il est reconnaissable par son bec légèrement retroussé et ses couleurs blanc et noir. On peut l'observer surtout en hiver, notamment dans les zones humides. Waouh, c'était une super entrée en matière avec ces avocettes élégantes. Je vois quelques mouettes au loin qui commencent à voler. Je viens d'apercevoir une petite tache sur un arbre là juste à gauche. Oui, c'est bien ça, c'est un tariépâtre. Cet oiseau était vraiment magnifique. Et la lumière sur le marais commence à être vraiment parfaite. C'est si calme et reposant, on entend juste les oiseaux. Je vais essayer de vous faire profiter de tout ça.
plus des avocettes, je vois beaucoup de barges rousses. Je vois également un canard souchet et puis il me semble reconnaître un chevalier arlequin.